Ассаламу Ӏалайкум, накъостий! Вай тахана цхьаьнакхетта Россин турпалхо, инарла-лейтенант, Нохчийн Республикан Росгвардин куьйгалхо Делимханов Шерифца. Шериф, Дела реза хуьлда хьуна, хьайн хан еана, тхо тӀе а лаьцна, тхоьга вистхила хан карийна, Дала диканца бекхам бойла. Шериф, хьо дешна а ваьлла, аравелла хьо Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, некъа тӀе. Шуна, Рамзан-Хьаьжина вайн мехкадайна юкъахь гергарлонаш ду юха а вайна. Делахь а хӀинца гергарлонаш дара аьлла, цунна улле вала бахьар волуш цу заманахь дукха нах бацара. Орцах бовла бахьар болуш дукха нах бацара, и чӀогӀа луьра хан яра. Цу хенахь хьо а, хьан вежарий, шу ша болу доьзал эр ду-кх ас. Уггар халчу хенахь, уггар луьрачу хенахь, нохчийн къам даьржина, доьхна, хьийзачу заманахь, царна улле вала, царна дика накъосталла дӀахӀотта веза аьлла, и дага муха деара хьуна, хӀун бахьана дара цу хенахь? Вай первый президент, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа, ара а ваьлла, дуьххьара, Делан дуьхьа, къоман дуьхьа, Дала бакъо туйойла аьлла, араваьлла вара. Со и цхьанхьа жима вара, соьл баккхий болу вежарий, со царна тӀаьхьа а гӀоьттина, тхо, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа волчу хьаладахара, итт чохь дистхуьлуш Ӏийна. Цо дуьйцучун, тӀаккха цо беш болу хьехамашка ладоьгӀна, цо иза хенахь бина болу хьехамаш, иза хенахь цо белла болу кхетам, и санна нийса кхетам бан бацара, хӀунда аьлча иза хенахь цхьана агӀо террористаш бара, вукху агӀо чохь федералаш бара, тӀаккха фактически третья сторона ала мегар долуш вариант яра, уьш ша ца тешаш, я вуьш ца тешаш, цхьа агӀо йоцуш, адам дуьхьа хьийзаш дара, шаьш мича гӀур ду ца хууш, шаьш хӀун дийр ду ца хууш. ТӀаккха шаьш хьанна тӀаьхьахӀуьттур ду ца хууш. Цо арабаьккхинарг бусалба динций, Дала, пайхамара ма боху, вай эвлаяаша ма боху, вай баккхийчу наха, дикачу наха, шайхаш, устазаш, вай къаноша ма боху, динца арабаьккхина болу цу некъ буй хууш, тхайн Дела массино сах волуш Дала мукъ лахь, хьуна тӀаьхьахӀиттина, ахь бохуш йолу тӀегӀан поручени кхочуш, хьуна некъа тӀехь къахьоьгуш Дала мукъ лахь, хьуна тӀаьхьахӀиттина дӀадохур ду тхо аьлла, иштта арадевллара. Дела реза хуьлда, шу санна накъост цу хенахь ца хиллехь, тахана хӀокху хазачу хиламашка вай кхочур дара аьлла а ца хета. ТӀаккха цунна царна шайн жимма хан яьккхинарг цунца боху Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Цунна жимма хан яьккхинарг, цунна цхьаьна беттабаларш хиллачара, массо а хенахь шайша цуьнгара дукха масалш ийцара, шайна дукха пайда белара цунца леларх, цо дина къамелах олий дуьйцург. Хьуна хӀун пайда хилар, хьуна хӀун масал хилар, сан дахаре ахь хьа а лаьцна, оцо и ма-дарра хӀара а дийр ду ас аьлла, хьаэцна хӀума дуй ахь цуьнгара? Дала гӀазот къобалдойла вай первый президент Ахьмад-Хьаьжа. Цо хӀора олуш долу дош мацале дара, хӀунда аьлча цо ша хӀора олуш долу дош маьӀна долуш, бух болуш бен олуш дацара. ХӀара аьлла долу дош динций, нохчийн гӀиллакхций, Ӏадатций догӀуш дара. ТӀаккха суна цо хӀара аьлла долу дош маьӀна долуш дара. Цуьнан хӀора дашца ладугӀуш, хьо иза цунна аьлла аьллачун тӀехь дӀавахча хенахь, цхьа а хало хуьлуш яцара. ХӀунда аьлча ахь ойла ян езаш хӀума дацара, ойла еш, Дала гӀазот къобалдойла, вай первый президент Ахьмад-Хьаьжа вара. Цо хӀара, хӀара, хӀара дан деза, хӀара, хӀара иштта хила деза аьлча, ахь и дича, наоборот, Далла хьалха, къоманна хьалха хьо нийса а волуш, юьхькӀам болуш дӀадоьдуш дара массо а хӀума. Цуьнан хӀора дош, хӀора цо олуш долу дош маьӀне дош дара. Суна уьш ша дерриг хӀора маьӀне хетта ду даима. ХӀинца а Дала мукъ лахь, цо юха-юха, юха-юха, цо роликаш тӀехь дуьйцуш дерг юха-юха калла а догӀуш, тӀаккха хан-зама дӀаяхча хӀума дагара долу дицло. И юха-юха калла а догӀуш, сага хьовса а хьовса, тӀаккха цо хӀора хӀокху хенахь хӀара хир ду шуна, иза хенахь и хир ду шуна, аша хӀокхахь хӀара дан деза шуна бохуш долу массо а цо аьлла долу дош, валлахӀи, цхьа а харц доцуш, и кхочуш хила ду. ТӀаккха тахана иштта вайн мехкада Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахавойла, Дала Ӏалашвойла, тӀаккха генерал-полковник волуш, Россин турпалхо волуш, бусалба динна, нохчийн къоманна и санна майра а волуш, дийналлица а волуш, гӀиллакх а долуш, оьзда а волуш, эхь йолуш, хьалхаваьлла куьйгалхо карор вац. ТӀаккха кхидӀа иштта паччахьна Рамзан-Хьаьжина тӀаьхьахӀиттина хьадогӀуш ду тхо тхайна. Чохь синош мел ду, иза тӀехь къахьоьгуш дӀагӀур долуш ду. Дела аьтто бойла. Рамзан-Хьаьжа хьан хинчуьра лерра суна, Дела реза хуьлда. Рамзан-Хьаьжий, Ахьмад-Хьаьжий, Дала гӀазот къобалдойла. Цаьршинна цхьатера хӀун ду аьлла хета хьуна? ХӀара чӀогӀа тера ду цаьршинна аьлла. Соьга аьлча, цаьршинна массо а хӀуманна цхьатера долуш ду. ХӀунда ду аьлча, даима Ахьмад-Хьаьжина юххе а хӀоьттина, чу волуш, ара волуш, массо а меттехь, цо боккху ког ларбеш, цо олу дош лардеш, цо дуьйцуш де цхьаьнгге вистхуьлуш валахь, цунна юххе хӀоьттина Ӏаш, цо цуьнга хӀун дуьйцу хьоьжуш. И массо а хӀума цкъа Ахьмад-Хьаьжигара вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дела реза хуьлда цунна, Дала дукха вахавойла, цо цуьнгара хьаэцна ду, и цуьнгара хьадогӀуш ду цуьнан массо а хӀума. ТӀаккха тхуна цунна тӀаьхьа хӀиттина дӀадаха хала ца хуьлу, хӀунда аьлча хийцадаьлла хӀума дац, хӀунда аьлча цо аьлларг, цо кхачам хила беза бохуш долу массо а хӀума и кхочушдеш хьавогӀуш ву. Тера хилар совнах, тӀаккха леларций, тӀаккха олу дашций, тӀаккха ТӀаккха шен къомаца бала хиларций, шен халкъ кӀелхьардаккхарций, шен халкъе хьажарций, динций, массо а Ахьмад-Хьаьжа тера ву Рамзан-Хьаьжа. Дала Ахьмад-Хьаьжа гӀазот къобалдойла, Рамзан-Хьаьжа Дала дукха вахавойла. Жимма хьан бералла хьан хилира суна, хьан бералла хала хилла бохуш дуьйцу цхьаболчара. Дай беш лелош, кертахь гӀуллакхаш деш, массо а хьадде-ведде цхьацца дан дезаш долу хӀуманаш юьртахь болчара, кхечара аьлча, даим а Шериф вара, кертахь долниг деш, Дала гечдойла, Марьямс хьалха шен хӀара де, важа де аьлла. Хала бералла яра олий. Даим а сискал даккха дезаш, болх бан безаш, пхьор лаха дезаш, ша верг доьзалехь иштта. Цу хенахь ша верг вара иштта Ӏаш. И цу хенахь хилла хьайн жималла, хӀинца йолу берийн жималла царна дуьстича, хьайн жималла хала хилла аьлла хета хьуна? Делахь, и хан, хӀора заман шен хан ю. Ицу хенан заман чохь рицкъ даккха, ваха чӀогӀа хала йолуш хенаш яра уьш. ТӀаккха сан бархӀ шо долуш, исс шо долуш хенахь тӀера да дӀаваьлла. Со жима вара, уггар воккхаверг тхан ваша Адам вара, тхо виъ ваша, йиъ йиша дара. ТӀаккха тхан нанас хӀара ден полеш лелош, огородаш лелош, массо а хӀума декъа а хьоьгуш, тӀаккха школехь дийшийта гӀерташ, наха юкъахь тардалийта гӀерташ, нехан тӀеюха гӀерташ, иштта цунна тӀаьхьа а гӀоттий, и поле тӀе яхча, иштта и полеш тӀе а хьоьгуш, массо а хӀуманна хало йолуш, иза халонах чекхдевлла хьадаьхкина ду, сан хенара болу кегий нах эр ду аса, иза хенахь. Таханлера кегий нехан хьалхалерчуьнга хьаьжча, латта стигала санна йоккха разница ю цуьнан, небо и земля. Тахана кегийчу нехан, вай первый президент Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, Делан пурбанца Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иштта вайн мехкда Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш, шайга условия ю. Иза хенахь районехь цхьа спортзал ю аьлча, доккха ма хеташ. Со Ӏаш волчу юьртара Жалкера Гуьмсе гӀаш дӀа а оьхуш, юха цигара гӀаш хьан цӀа а вогӀуш, спортзале яхара. Иза хьан нагахь санна болх ца беш хан, цхьа жимма меттиг яьлчул тӀаьхьа нислуш дара емаш. А тахана хӀоран чу хӀара юьртахь боху санна спортзал ю, тӀаккха массо а дом культуры ю, школа ю, маьждигаш ду, хьуьжарш ю. Тахана молодёжина кхидӀа деша, дешарций, гӀиллакхций, динций дӀабахча хенахь, церан кхидӀа дахар ирсе хир ду. Дела мо. Билгалдаккха лаьа суна, цхьана доьзалехь кхо инарла, кхо Россин турпалхо, цхьана доьзал чохь волуш, и санна хилам Россин пачхьалкхехь бу моьттуш вац со. ХӀун бахьана ду аьлла хета и балхаш шайга бабалар? И бахьана ша дерг Дала гӀазот къобалдойла вай первый президент Ахьмад-Хьаьжа. Цунна вовшахтоьхна йолу команди, иза некъа бахьана ду ша дерг, хӀунда аьлча оха тхаьш дина хӀума дац, я тхаьш далур долуш хӀума дацара, хӀоранна накъостий ца хилча, хьалхаваьлла стаг ца хилча, хӀума ца дало. Тахана иштта вай мехкде Рамзан-Хьаьжи, Дала Ӏалашвойла, Дала дукха вахавойла. Цунна заслугаш ю шайга, хӀунда аьлча тхо даима муьлххачу спецоперацехь, муьлххачу территори за предел команда а делла дӀадахчий, нисса тхайн Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахавойла, Рамзан Ахматовичо бохург деш, цо хӀоттийна йолу план цӀийне болх беш хьадаьхкина ду тхо. До сих пор тахана на территории Украины специальная военная операция. Массо а план, проект, массо а ма цо тхуна карти тӀехь гайта а гойтий, хьовсал, иштта хилахь, иштта дича дика хир ду шуна, иштта ситуаци тӀе нислахь, иштта нисдича дика хир ду шуна, бохуш, даима тхуна хьехарш а деш, хьавогӀуш ву, тӀаккха Герой России боху, и шайн заслугаш, целая общая команди заслугаш ю, в первую очередь, вай мехкде Рамзан-Хьаьжи йолуш, тӀаккха команди заслугаш боху, иза команди юкъахь хӀора а ву, ша верг нохчийн къам цхьаьна, хӀора стаге шега хӀума далуш дац, юха накъостий ца хилча, хьалхаваьлла стаг ца хилча. Цундела юха цкъа сайн цӀарах а, управление Росгвардии цӀарах а вай мехкдена Рамзан-Хьаьжина баркалла Дела реза хуьлда аьлла суна. ЦӀахь хир ду-кх вай Нохчийчохь, вайн хаарх муха хьал ду, вай ши жима хьалха дийцира иза. 55 пачхьалкхера эмиссараш бара ма Нохчийчохь, Ӏарбой а, кхидолу къаьмнаш а. Каждый пачхьалкхо шен-шен интерес, вай эр ду-кх, отстоять е аьлла хьабахкийтина. ТӀаккха цунна дуьхьал тӀом беш Ахьмад-Хьаьжа вара, шена тӀаьхьахӀиттина шен накъосташца цхьаьна. Цу хенахь хилла долу хьал, кхузахь цу хенахь дакъа лаьцна, дӀадолийча дуьйна аьлла мегар долуш, чекхдаллалц. Цу хенахь ду цигахь вай махкахь хилла долу хьал, тӀаккха цул тӀаьхьа леррина Украинера операци дӀайолийначул тӀаьхьа цигахь а дакъа лаьцна, дӀадолучу хенахь дуьйна дӀа хӀинца а сиха цигахь хуьлуш ву. Цу шина тӀеман юкъахь хӀун башха ду аьлла хета хьуна? Халох муьлха тӀом бу? ТӀом иза хенахь хӀокху чохь хилла болу массо а пачхьалкхашкара уггар ю аьлла террористический группировкаш яра хӀокху чохь. Цара дуьйцучун эгӀа а бина, цара луш долу соьмах а деш тӀаьхьахӀиттина, нохчий бу бохуш, нохчийн мотт буьйцуш цхьа нах бара. Иза хенахь, Дала гӀазот къобалдойла, вай первый президент Ахьмад-Хьаьжа ара а ваьлла, Цо хӀара иза хенахь саца ца динехь, иза хенахь цо хӀара чекхдаьккхина ца хиллехь, тахана нохчийн къам хьалха ша ду Афганистанехь санна, хӀинца чу ваха чоь йоцуш, тӀаккха деша меттиг йоцуш, дин Ӏамо меттиг йоцуш лаьтташ дара вай. Уьш чу баьхкинчарна цара нохчийн юкъара Ӏадаташ дӀадоху цель яра церан в первую очередь. Вай эвлаяаш, устазаш лелийначун дуьхьал бара уьш. ТӀаккха Дала, пайхамара бохучун нис харцхьа хӀумаш дуьйцура цара. Цхьа могӀа буьйцу цара цхьана жайни тӀера. Цуьнан конец ца юьйцу цара. ТӀом бан безар, керстанна дуьхьал кхин дан дезар, и дийцара цара. И муха бан безар, цуьнан бахьана муха дара, и хӀун бахьана хилча бан безаш бара, и джихад муха хуьлуш дара, и цуьнан кегийчу нахана кхетам ца лора цара. ТӀаккха цхьа ӀегӀо атта берш, тӀаккха цхьа леба атта берш, цхьа хьовса а хьовсий, цхьа мисканаш, уьш шайна юкъа узубора цара. ТӀаккха цара дуьйцург цхьаъ ду моьттуш. Дуккха эзаршкахь, дуккха кӀентий, цара дуьйцург хӀума доций хиъча, цара лелош дерг Делан дуьхьа доций хиъча, Дала гӀазот къобалдойла вай первый президент Ахьмад-Хьаьжа, цуьнан агӀор, хӀокху командин агӀор сехьа а бевлла, Ахьмад-Хьаьжа ша дийна мел ву, шуна цхьаммо куьг гӀоттур дац шуна, ша гаранти ю шуна аьлла, Ахьмад-Хьаьжас дош делла, и кӀентий ша бегга сехьа а бевлла. Тахана деккхий даржашкахь, Герой Россияш, иштта генералаш, шорта болх беш хьабохуш, министерствашкахь разный депутаташ хьабохуш бу уьш. Иза хенахь царна тӀаьхьа а хӀиттина уьш леллехь, тахана хир бацара уьш, я церан доьзалш хир бацара. Разница таханлера Украинехь болу тӀом, тӀаккха иза хенахь хир болу тӀом разница хӀун ю те аьлча, тӀаман кхин разница хуьлуш яц, тӀом тӀом бу мича баьккхича. Единственное, жима тактика войны хийцало цигахь, технологиш хийцало цигахь. ТӀаккха хьалха ахь цхьана танкица беш болу тӀом тахана цхьана дронница бало хьоьга, дӀатухуш йолу хӀума, хьатухуш йолу хӀума разный способашкахь хуьлу, кел-кел хӀумаш ду, де дийне мостагӀа юкъа ду. ТӀаккха технологиш разный хилар бен, тӀом цхьа а разница йолуш бац. Иццахь иза боьхамаш ю, иццахь иза террористаш ю. ТӀаккха цара хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу наёмникаш, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу террористаш шайга цига Украине дӀагулйина ю уьш. Это уьш байчи, ца байчи, иза бохьа болчеран бала бац, Ӏедалехь болчеран. ТӀаккха бакъо Дала толур ю, цхьа а шеко яц, Дала гӀазот къобалдойла вай первый президент Ахьмад-Хьаьжас олуш дара даима, Дала бакъо толайойла аьлла. Тола хала хир ю шуна, ну, маца тоьлла тоьлур ю шуна аьлла. ТӀаккха тхо военный нах ду, тхо, тхайн хьалхаваьлла мехкда Рамзан Ахматовичо, иштта президент страны Владимир Владимирович Путин, тӀейиллина йолу руководство Росгвардии директор Золотов, Герой России, цара тӀейиллина йолу поручени мичахь а кхочуш, стекъа а хьоьгуш кхидӀа дӀагӀур ду Дала мукъалахь. Цу хенахь дуккха ма барий, шайша бу куьйгалхой, шайша чӀогӀа бу, шайна тӀехь хӀитта бохуш, хӀинца вайна хаьа, Европера хьан ма беш дӀавега ву хӀинца, кара ца вогӀуш ведда ваханарг, къамелаш деш нах бу. Делахь шайша и къамел доладелле, шайша цхьа политический агӀо йолаелле, шайн ша болу доьзал ара а бохкий, шайн гергара нах дехьа-сехьа а бохий, дӀа а лачкъабой, ша цхьаъ кху махкахь а висий, ша висар шегара яьлла чӀогӀа йоккха турпалло хеташ лелаш бара нах. Цу хенахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан хӀора доьзалхо, йоӀ ерг, бер дерг, ша верг а шен чохь, шен цӀахь Ӏаш ву олура массара, дуккха хӀинца ас къамел дина цара, дийца дийцина соьга. Хьуна иштта далахь дацахь, хьоьга гӀолехь алур ду кхо цаьргахь, хьуна даим. Цхьа а шеко яц, Делан цхьаъ хиларца санна бакъ ду. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, шен доьзал ара ца баккхалуш вацара, хӀокху чуьра доьзал дӀа ца бахийталуш вацара. Дуьххьара шен ши кӀант шена юххе а хӀоттийна, Зелимха, тахана волу мехкда Рамзан-Хьаьжа, иштта шен гергара нах шена юххе а хӀиттийна, дӀаволавелира Ахьмад-Хьаьжа хӀокху гуллучу хенахь. ТӀаккха йижарий, хӀусамнана, шичой, маьхчой, ша берг Ахьмад-Хьаьжин цӀахь бара. Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа ша арабаьккхина, Делан дуьхьа баьккхина бу. Цхьа политический выгода хилархьара, я шех паччахь хилархьара аьлла арабаьккхина бац ша, хӀара къам кӀелхьардаккха арабаьккхина бу ша некъ. ТӀом сацо волуш вац ша, тӀамна кхачо йо волуш ву ша, чекхбаккха волуш ву ша тӀам, аьлла араваьлла вара. Тахана, да, ахь ма баххара, ахь дукха руководительш хьахьаьжча, общем, целой страны хьо дӀахьаьжча, церан доьзалш, церан карахь долу сом, массо а ма цхьа кхечанхьа дӀахьажийна хуьлу, ша веддачарна волуш, шен къоман дуьхьа, Делан дуьхьа лелаш ца хилар первый признак ю. Дуьххьара стаг шен къоман патриот хила везаш ву, шен къоман дуьхьа шен дегӀ сагӀа кховдор дезаш вац. И массарна а гина а ду, иза вайн мостагӀашна дуьхьал хилла болчарна дуьххьара гина а ду. Тахана, да, цхьа нах оцу цӀера бовда а бовдий дӀабоьду, оцу цӀахь долу Ӏедало, оцу цӀахь конституцино бохург да ца лаьий дӀабоьлхуш бу уьш. Кхин цхьа а причина йолуш боьлхуш бац. Нохчийн къомана ахь муьлхха динций, тӀаккха доьзал Ӏамабарций, тӀаккха доьзал кхиорций хьо хьаьжча, Нохчийчоь дика меттиг ю. Нохчийчоь единственное вон меттиг хьанна ю? Зулам дан лаьаш волчу стагана, наркоманашна, галбевлла лелаш болчу нахана вон меттиг ю хӀара, хӀунда аьлча и ца леладайта гӀерташ, и тӀехь МВД, Росгварди, шайга структураш къахьоьгуш ю, оцу тӀехь болх беш ду, вай паччахьан порученица. И дӀабахана тахана луьйш болу нах бу вайна. Цхьа пӀелгаш тӀехь багарбалар бу уьш, церан цӀераш яьхча, уьш яккхий хӀумнаш яц уьш. Я цхьа а дийнал дош, я яхь йолуш нах бац уьш. Да, заграницехь Ӏаш бу, шорта яхь йолуш, дика нохчий, оьзда болуш, гӀиллакх долуш, шайн дай гӀиллакхаш долуш нах бу цигахь. Ну, цхьанний хӀуманца бахьана доцуш бевдда дӀа а бахана, цигахь долу законаш, цигахь йолу буьйхалла мага а мегаш, цара делла долу пособи, пенси мага а мегаш, хӀокху цӀахь долу Ӏедална лелош Ӏаш бу уьш. ТӀаккха цара гойтуш дерг хӀун ду? Шаьш ледара хӀуманаш хилар гойтуш ду цара дуьхьал. ТӀаккха и шен къоманна луьйш хилча, ша кхечу къоме дӀа а вахана, цунна дуьххьара цо олуш дерг шена олуш дуй хаа деза цунна. Уьш йийца хӀуманаш яц уьш, йийца нах яц уьш. ТӀаккха замано гойтур ду, хӀора хьахо дог гойтур ду. ТӀаккха хӀокху заманна, тӀейогӀур йолу заманна, къематде даллалц шен историкаш хир бу, шен писателш хир бу. ТӀаккха хьан хӀун дина, хӀун ца дина, валанза висинчунна тӀекхуьуш долчу кегийчу нахана ша дерг гур долуш ду. Тахана хӀокху дуьнен чу ахь муьлхха конференци шайга бусалба баккхий Ӏеламнах, учёнаш, профессорш, политикаш ахь вовшахтоьхчи, мел йоккха заседанехь хьо цаьрга ладогӀа волавелча, Дала гӀазот къобалдо вай первый президент Ахьмад-Хьаьжас болийна некъ, тахана вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас хьабохьуш болу некъ санна хӀокху дуьнен чохь нийса болуш некъ бан бац. И массара а признать дина ду хӀокху дуьнен чохь хьекъал долчу наха. А хьекъал доцучу стаге ахь хӀуъа дийцчи и кхийтар волуш ма вац и, шен хьекъал цара тера. Царна Дала маршалла дойла. ТӀаккха хӀорамма ша багах даьлла долу дашна жоп дала дезар ду, Дала мукъ лахь вай жоп боьхур ду, деха а деха. И хаа деза массарна. ХӀинца 2003-гӀа шо дагадайта лаьа суна. И уггар чӀогӀа вай къомо харжам бина хан, 23-гӀа мартехь референдум яхьара. ТӀаккха нахана хета вай референдум юьйцучу хенахь, референдум йо вай аьлла, цхьана дийнахь ара а бевлла, цхьа болх бина санна. Хьо нуьцкъалийн структурехь болх беш ву цу хенахь. И референдум е еза аьлла, Ахьмад-Хьаьжина, Дала гӀазот къобалдойла, дагадалий, цо цул цхьа шо хьалха, декабрь баттахь, 2002-гӀа шо хуьлу иза. Гуьмсехь съезд йира нохчийн къоман баккхий нах, векалш, нах лоруш болу нах вовшах а тоьхна, цара съезд йира, цаьрга къастам бойтуш уьш. Референдум е еза аьлла, цара цигахь сацам бина, цул тӀаьхьа йира цара. И референдум е еза аьлла, дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, аш хӀун кечамаш бира? Дала гӀазот къобалдойла, вай первый президент Ахьмад-Хьаьжас референдум е еза аьлла. ХӀокху махкахь мел волу Ӏеламстаги, тӀаккха массо а тайпана хьалхара стаги, массо а ларам стаги, политикехь хьекъал долу, ша верг вовшахкхийта йиш волу мел волу стаг вовшахтоьхна, референдум халкъе хатта а хаьттина йина ю вай. ТӀаккха оха бина болу кечам, плане безопасности, тхо военный нах хилийта тера, оха плане безопасности бина кечамаш бара иза хенахь. ТӀаккха кхачам бош уьш ца хиллехь, ну, тахана йолу условиш яцара, тахана йолу меттигаш санна удобство яцара, массо а меттигаш юхайнера, Ӏанийнера, тӀаккха чохь шорта мостагӀий бара, тӀаккха миччахьа хӀуъу эккхийта тарлора, миччахьара хӀуъура хьатоха тарлора. Ну, и хала дош хенахь, къомо ша Конституци Ахьмад-Хьаьжас бохург ладоьгӀна, ара а бевлла, выбораш йира. И выбораш ца хилийта, и референдум галъяккха, покушение ян гӀерташ, избирательный участкашкахь шайшка дидийр ду бохуш, къамелаш дарий? ДагадогӀу суна выборашка боьлхахь, лелхийтар бу избирательный участок. Дара, и цхьана выборашка ваханиг дӀавазор вай, мила ву хуур дай, хӀора юьртахь шайн нах бу, шаьш дуьтур даций, шаьш уьш бойур буй бохуш, Делан мостагӀаша нахана кхуьйсуш кхерам бара. И хӀунда кхуьйсуш бара цара? И наха шаьш яйеш йолу осознанно выбор йина, хӀума динчул тӀаьхьа, референдум чекхъяьллачул тӀаьхьа, хӀокху чохь уже кхидӀа шен порядок йолуш, закон долуш, шен конституци йолуш, массо а хӀума долуш хир долу дела, и ца дезаш бара уьш. Царна хӀокху чохь мелла беспредел езара, мелла вовшийн дов, тӀом, герз, наркомани, массо а хӀума езара царна, хӀунда аьлча царна беспредел хилча бен церан гӀуллакх дӀагӀур дац. Ямартло еш болчу нехан зулам деза. Царна и хаьара, и дӀадийр дуй шадерг, и дӀадоккхур дуй хаьара, и тӀехь къахьоьгур дуй хаьара. Да, выборашна цхьацца гӀиртара, хӀума да гӀиртара, тӀаккха хьалаьцна нах бара, и тӀехь цаьргара Ӏедало шен бан безаш болу болх беш, шен деха дезаш долу жоп доьхуш, чувола везаш, чуволуш, белхаш бира цигахь. ТӀаккха ямартлонаш кечйина меттигаш яра шорта, уьш ша гучуевлира. Зуламе нах все равно зулам деш бен Ӏийр бац, но Дала бакъо толур ю цхьа шеко йоцуш. Иза масала, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, и болх, и некъ дӀакхабоьхуш волуш, цунна уллехь долуш. Дуккха адам ду-кх, даима а кертахь лаьтташ адам ду, даима а гӀовгӀа ю, ларбала безаш хан ю. ТӀаккха шуна цхьа зе-зулам дан гӀерташ волчо, цу уллехь болу зударшна, берашна и дан кхерам болуш хьал ду. Оццул чолхечу хенахь Ахьмад-Хьаьжин дика накъост хилла, Лаьттан юккъе Аймани-Хьаьжа, Дела реза хуьлда цунна. Цо хӀун дакъа лаьцна аьлла хета иза хиламех? Дала дукха яхйойла, Дала диканца бекхам бойла вай мехкан нанна Амано Несина. Амано даима хӀокху балхана юкъахь уггар массеран доккха дакъа лаьцна ю. Юучунца, молчунца, тӀедухучунца, тӀевогӀуш верг тӀелацарца, дӀавоьдуш верг дӀахьажаварца. ТӀаккха даима массарна сагатдеш, доӀанаш деш, гӀийлачарна, мискачарна гӀо деш. Тахана вайна гуш ду, вай мехкан нанна Амано Несинас, Дала гӀазот къобалдойла, вай первый президент Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд куьйгаллехь ю ша. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо деш долу накъосталла махкахь дина ца Ӏаш, махкара арахьа накъосталла деш ду. ХӀокху махкахь уггар, хӀокху командехь уггар дукха дакъа лаьцна ю. ТӀаккха цо тхуна дукха хьехамаш бора, хийла тхо сихделлачехь собаре хуьлуьйтура цо. ТӀаккха тхуна массарна нана хилла хьаеана ю, Дала дукха яхйойла, Дала Ӏалашйойла. Дела реза хуьлда, Шарапин. ТӀаьхьара хаттар дара: хьан, хьан вежарий Ӏалашо хӀун ю кху дуьненахь? Кху дуьненахь сан, сан вежарий, юххехь болу накъостий Ӏалашо, хӀокху Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь дахар, далар хӀокху некъа тӀехь долуш дӀадаха, тхаьш даллалц, тхаьш, тхайн доьзалш, церан доьзалш, тӀаьхье-тӀаьхье хӀокху некъа тӀехь пайденна хилийта, бусалба динна, нохчийн къоманна уьш пайденна хилийта, хӀара некъ дӀакхехьийта Ӏалашо ю. Дала гӀазот хуьлда Ӏалашо. Дела реза хуьлда. Дела реза массарна а, Дала дукха шу дадойла.